Ahora haremos lo que es la apertura de este pequeño nebulizador. Es de la marca Mesh. Es bastante bueno porque para empezar es portátil. Se puede ocupar con baterías y también conectado a la energía eléctrica. Es de la marca Mesh. Para empezar, su primera ventaja es que es bastante liviano, pesa alrededor de 200 gramos, o sea que menos. Bueno, como pueden ver, tiene una capacidad de 10 ml o 10 centímetros cúbicos, bastante aceptable para la mayoría de los medicamentos. Ese es el botón de encendido, ese es el tapón donde van las mascarillas y ese es donde se conecta la energía eléctrica con el cable. El cable es USB. Esas bandas elásticas son para ponerse a las mascarillas, ya las vamos a ver en otro momento. Ahí vienen las mascarillas. Ahí está donde se pone las baterías. Ahorita ya lo conectamos. Ahorita le voy a meter un poquito de solución fisiológica para probarlo. Ahí lo cerramos. Apretamos el botón tiene que tener un LED color azul y comienza a funcionar. Ahí están con las partículas de aerosol. Otra ventaja es que no hace nada de ruido y la nebulización que produce es bastante fuerte, aunque se puede nivelar. Cada vez que apretamos el botón de encendido, baja la intensidad, tiene 3 niveles, y la cuarta vez que oprimamos el botón de apagado, se apagará. También se puede apagar directamente teniéndolo presionado cerca de 3-5 segundos. Ahorita vamos a ver otra ventaja que es que el depósito donde se mete el medicamento queda bastante limpio. ¿Qué quiere decir eso? Que no quedan partículas de agua, no queda con humedad. Ahorita cuando lo encendí ha quedado el resto de la solución fisiológica en el nebulizador, por eso se mira el humo. Ahorita vamos a abrir las mascarillas. Como podemos ver, viene una para niño, que es esta, y una para adulto, que lógicamente es más grande, y viene esa que creo que es para hacer más largo no queda así bien. Entonces esto es para meterlo directamente ahí y ponérselo en la boca. Como pueden ver, acá tenemos el instructivo a la derecha, pero no lo vamos a leer. Hasta puse al revés la mascarilla, pero va así. Vamos a ver cómo funciona con la solución fisiológica. Ahí le pusimos medicamento, cerca de 5 cc. Lo encendemos y ahí están las partículas de aerosol. Bueno amigos, y así es este nebulizador portátil. Les voy a dejar el enlace en la descripción por si lo quieren comprar. Sigan ese enlace y gracias por ver. Nos vemos a la próxima.